Steffan Chambers dwi'n y drydedd flwyddyn a dwi'n astudio gwleidyddiaeth rhyngwladol. Mae'r cwrs yn gyfres o ddarlithoedd a seminara. Mae'n gyfle hefyd i siarad efo'ch tiwtor personol a maen nhw fel arfer yn rhoi chydig bach mwy o gyngor i chi. Yn y cwrs mae yna opsiwn o unau cymryd modiwla hefo just traethodau neu arholiadau. Felly mae gennych chi'r rhyddid nel ddewis os da chi isio. Os da chi'n keen ar yr arholiadau, allwch chi'n gwneud traethodau. Mae hefyd maen nhw'n dod â bethau fewn yn y cwrs ni o adroddiadau polisi sy'n reit gyfoes a mae o'n rhywbeth sydd yn addas ar gyfer y cwrs gwleidyddiaeth achos mae'n rhywbeth sa bosib i chi'n neud ar ôl graddio hefyd mewn swydd. Mae yna gyfle yn y cwrs i fynd ar gweith leoliad. Maen nhw'n cynnig tymor yn San Steffan yn Lundan ac hefyd maen nhw'n cynnig gwaith yn yr gynulliad lawr yn Gaerdydd hefyd. Mae'r adran yn un agos iawn, mae'r myfyrwyr i gyd yn ffrindiau, mae'r myfyrwyr yn ffrindiau efo'r darlithwydd hefyd. Mae yna gyfleoedd i gymdeithasu efo nhw, mae yna gymdeithas gwleidyddiaeth lle maen nhw'n cyfarfod a mae yna siawns i allu dadla dros testunau cyfoes. Mae'r gel rhwng yr myfyrwyr a'r darlithwyr yn yr adran yn un agos iawn, ond hefyd tu allan y hynna mae yna gymdeithas gwych i Aberystwyth a mae'n le gwirioneddol wych i ddod i gymdeithasu ac i astudio hefyd. Os da chi'n meddwl dod yma i wneud gwleidyddiaeth yn Aberystwyth, swn i wir yn annog chi wneud. Mae'n gwrs diddorol iawn, mae'n gwrs gyfoes, mae'n gymaint o arbenigwyr o fewn yr adran efo llawer o brofiad o'r pwnc a'r maes. Mae gen ni gyfle drwy'r cwrs ni i rhoi gwaith ni fewn drwy'r Gymraeg. Mae gen ni hefyd y cyfle i wneud seminaras o siarad efo'n darlithwyr drwy'r Gymraeg hefyd. Mae bwyslais mawr ar y Gymraeg yma yn Aberystwyth a mae myfyrwyr Cymraeg yn wirioneddol mwynhau yma.